Ya Allah, kaulâ apangrasa, kaulâ cè' rajâna dhusa. Ya Allah, kaulâ apangrasa, kaulâ cè' rajâna dhusa. Bhâdhân kaulâ sadhâjâna, bhâdhân kaulâ sadhâjâna, nyo'on ridha hidayana, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah, biha, ya Allah, biha. Khatimah, ya Allah, biha, ya Allah, biha. Bi husnil khatimah, ya Allah, biha, ya Allah, biha. Ya Allah, biha, ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, Dzat sè kobâsa, Dzat sè nyapora dhusa. Ya Allah, Dzat sè kobâsa, Dzat sè nyapora dhusa. Bhâdhân kaulâ sadhâjâna, bhâdhân kaulâ sadhâjâna, nyo'ona pangaporana, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah, biha, ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah, biha, ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah. Bi husnil khatimah. Padâ moghâ sè hadir sadhâjâna dhâddhi orèng-orèng sè wafat kalabân husnul khatimah. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi saqana bi'inayatih. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil ulama'il amilin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wa turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Al-ayah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Al-ayah. Hadratal kurama wal fudala, sadhâjâna para kiyaè, para alim, para ulama, wabil khusus abdhina amoljâ'aghi Ashabul Fadilah Kiai Haji Malik Sanusi, sè insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâkal rabu, bhâkal hadir di tengah-tengah kita. Sè abdhina amoljâ'aghi Ashabul Fadilah Kiai Haji Syafi'i. Sè abdhina amoljâ'aghi Ashabul Fadilah Kiai Suja'i. Sè abdhina amoljâ'aghi Ashabul Fadilah Kiai Amin, cong-jhughân sè abdhina amoljâ'aghi Kiai Mahalli, sareng sadhâjâna Kiai Mamal, sareng sadhâjâna para kiyaè sè hadir è malem arè mangkèn, sè ta' bisa abdhina sebbhut sèttong per sèttong asmana, sè sadhâjâna abdhina amoljâ'aghi jhughân abdhina ta'dhimi. Sadhâjâna para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Kepala Dhisa Karangpanang Unjur sareng jajaranèpon, sè abdhina amolja'aghi segenap jajaran panitia Bhuju' Kurban, terros ngghi? Bhuju' Kurban. Sè ampon mengorbankan segalanya dalam rangka untuk suksesnya acara è malem arè mangkèn ka'dinto. Malar moghâ sadhâjâna jerih payah pangorbanan dhâri panitia, tor jhughân sadhâjâna para donatur sè abhânto sukses acara è malem arè mangkèn ka'dinto sareng Allah èparèngè bâlessan sè lebbi bânnya' è dhunnya sampè' kantos pagghi' dâ' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâna para tamu undangan, para hadirin, para hadirat rahimakumullah. Ngèrèng areng-sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân dhâbu, "Alhamdulillahirabbil alamin." Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan èpadhâddhi orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto termasuk ommat sè agung, ommat sè molja, ommat sè utama, sampè' èdhâbuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kuntum khaira ummati ukhrijat linnas," maka panjhennengngan sadhâjâ termasuk ommat sè palèng utama, ommat sè palèng bhâghus sè èpakalowar, èpatoron sareng Allah dâ' ka attas bhumè ka'dinto. Moljâna dhân kaulâ sareng panjhennengngan karna ngaollè barokana Kanjeng Nabi Muhammad. Moljâna dhân kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi ommat sè palèng molja karna sè sareng Allah oladhi nèka Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga ketika Kanjeng Nabi Muhammad dhâddhi makhluk manossa sè palèng molja, sè palèng èkasennengngè, palèng èkacintai sareng Allah, palèng molja è ajunanna Allah, maka kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad, ommaddhâ pas jhughân dhâddhi ommat sè palèng molja. Alhamdulillahirabbil alamin. Ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto omorra sakejjhâ' ètèmbhâng ommat-ommat Nabi sè laèn. Tapè meskipun sakejjhâ', sabun Kanjeng Nabi, "Hasadat ummati baina sittina wa sab'in," tang ommat rè kabânnya'an ècabut, èpanggil sareng Allah antara omor 60 sampè' 70 taon. Tapè sanajjhân sakonè' omorra, pandâ' omorra, tapè khusus untuk ommat Kanjeng Nabi Muhammad, ngalakonè sèttong kabhâghusân, ngalakonè sèttong ibadah, nèka bisa èkal-tèkallaghi ghânjhârânna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, ketika bâdâ sèttong orèng dâri tang ommat akarettek niyat bhâghus è dâlem atèna, nèka la ampon èbhâtong ghânjhârân sareng Allah Subhanahu. Ompamana niyat bhâghus ghellâ' nèka, aniyat bhâghus, pas kemudian èlaksana'aghi niyat ghellâ'. Contona mungkin sampèyan aniyat ghellâ' pagi atau ghellâ' sèyang, engko' dhâggi' èkaniyata engko' hadir ka acara pangajiân Bhuju' Kurban. Pas hadir sampèyan ka acara panèka, maka ketika hadir ka acara panèka, maka panjhennengngan panèka ghânjhârânna panèka èkal-tèkallaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâpa' ka 70 tèkellan, bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi sampè' dâ' ka bitongan sè ta' bisa èbitong sareng manossa. Sakèng bânnya'na ghânjhârân sè èkaollè dâ' ka orèng-orèng sè andi' niyat bhâghus pas èkalakon niyat ghellâ'. Nèka untuk ommat Kanjeng Nabi Muhammad. Ghân aniyat bhâghus bhâi la ampon ghânjhârân. Sabhâligghâ, untuk ommat Kanjeng Nabi, sampèyan nèka aniyat akarettek ngalakonè kalakowan jhubâ', kalakowan ma'siyat, dhâbuna Kanjeng Nabi, maka ta' èbitong dhusa. Salama ta' èkalako. Bahkan mon ta' dhâddhi sè èkalakowa, èbitong ghânjhârân. Dhâddhi, untuk niyat bhâghus èbitong ghânjhârân, untuk aniyat jhubâ', ngalakonè niyat kajhubâ'ân, mon ta' dhâgghâ èkalako, ta' èbitong dhusa sareng Allah Subhanahu. Bahkan ghulâ maghi keterangan, para hadirin, para bapak, para ibu, è dâlem kètab Fawaidul Mukhtarah, Atau jhughân bâdâ dâlem kètab mon ta' kalèp Manhajus Sawi ala Thariqah Syad Ali Ba'alawi. È kassa' èsebbhuttaghi bahwa untuk ommat Kanjeng Nabi Muhammad, sakèng bellâssa Allah dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, mon bâdâ sèttong orèng dâri ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ngalakonè dhusa, maka Allah adhâbu dâ' ka malaèkat, "Malaèkat, jhâ' tolès, jhâ' tolès ghâllu è buku ghellâ' ngalakonè kajhubâ'ân. Dântè' ghâllu sampè' bâkto 6 jhâm," dhâbu ulama. Mon ta' sampè' 6 jhâm dhuli asapora ka Allah, atobhât dâ' ka Allah, maka dhusa ghellâ' èsapora, ta' tolès è buku catetan ghellâ' sè èpakè arè kiyamat, ta' èhèsab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èbèrri' bâkto 6 jhâm. Nèka dhâbuna para alim ulama è dâlem kètab Fawaidul Mukhtar. Dhâddhi, keistimewaan, keutamaan, kaghâmpangan sè Allah parèngaghi dâ' ka ommat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka luar biasa. Sehingga kesempatan panèka ngèrèng ghuna'aghi bi' dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Kadhi ponapa carana dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka? Sakabbhiyânna aktivitas, sakabbhiyânna kalakowan panèka niyatè tojjhuwânna karna Allah bân dâlem rangka untuk niyat nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana è dâlem kètab Ta'limul Muta'allim èsebbhuttaghi bahwa napa? Bârâmpa bânnya' orèng-orèng sè ngalakonè kalakowan ibâdâ, kalakowan akhèrat, tapè karna niyatta sala, maka sè èkaollè bânnè ghânjhârân akhèrat, sè èkaollè la-mala ngollè dhusa. Ponapa contona? Contona ngalakonè ibâdâ, maca Qur'an, tapè niyatta bânnè karna Allah, tapè niyatta ghi' malè èkoca' orèng sè ahli ibâdâ, malè èkoca' orèng sè soleh bân solehah, malè èkoca' orèng sè istiqomah, andi' sifat riya, andi' sifat roya lèma manossa, bânnè karna Allah, maka kalakowan ibâdâ sè èkalako ghellâ' nèka mon murni, bânnè murni karna Allah, maka ghânjhârân kalakowan ibâdâ ghellâ' bânnè ngollè ghânjhârân, la-mala ngollè dhusa è dhâlem Allah Subhanahu. Tapè sabhâligghâ, meskipun bârâmpa bânnya', dhâbuna ulama nèka bârâmpa bânnya' orèng sè ngalakonè kalakowan dhunnya, tapè karna èniyatè akhèrat, èniyatè bhâghus, maka akhèrat sè èkaollè palèng ghânjhârân akhèrat. Contona akadhi sampèyan nèka adhâ'âr, èniyatè, "Ya Allah, Ghustè, abdhina adhâ'âr niyat untuk napa nyamana ghâbây kakowadhân malè sehat, sehingga ketika abâ' sehat nèka bisa samporna ibâdâ dâ' ka ajunan Ghustè." Asarèn bâkto malem niyatè abdhina asarèn, malè lagghu', malè dhâggi' bisa jâgâ sebelum sobbhu, malè lagghu' nèka bisa abhâjâng berjamaah dâ' ka masjid, abhâjâng sobbhu kalabân berjamaah. Tèdungnga sampèyan nèka, meskipun kalakowan-kalakowan sè asèfat dhunnya, mon èniyatè bhâghus, maka dhâddhi ghânjhârân akhèrat è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi penting dhân kaulâ sareng panjhennengngan untuk mabânnya' niyat-niyat bhâghus, untuk mabânnya' niyat-niyat kabhâghusân, bân jhâ' sampè' kaloppaè niyat è sakabbhiyânna panèka dâlem rangka untuk nyarè ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, shalawat sareng salam. Lanjut, èngghi? Ghi' semangat, èngghi? Napa ampon ngantok? Terros, èngghi? Sampè' jam sanapa nèka? 12. Napa? 12. Coba ta' sobbhu, telung kali. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, sampai mula suara paling nyaring nyolak tadi biasa. La ngantok la, bilâ sè lobâr, bilâ sè lobâr. Ya, ta' nèng mellè. Sobbhu, Kèyaè, bâdâ pangajiân sampè' sobbhu. Ta' nyolak paling. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi' mukaddimah nèka, Bu? Ghi' permulaan lanjut lagi. Panèka sampè' Kè Malik Sanusi, nèka Kè Malik Rabu, dhân kaulâ toronna. Nèka la ampon para', ampon insyaallah. Shalawat sareng salam, dukalèpon, shalawat sareng salam, mari kita panjatkan, kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, acara è malem arè mangkèn nèka lengkap. Bânnè coma acara haul. Bâdâ pangaosan Yasin, tahlil, jhughân qiraatul Qur'an, shalawatan, mahalul qiyam, bâdâ, èngghi? Tèngghu andi' tarètan. Dhâri Sayyid Abbas Al-Maliki. Sayyid Abbas Al-Maliki nèka pernah adhâbu dâ' ka Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Sèttong arè dhâbu Sayyid Abbas, "Engko' mabâdâ acara sholawatan, molodhân, Maulid Nabi è kottha Madinah. Engko' hadir ka acara molodhân," dhâbu Sayyid Abbas. "Ketika engko' hadir ka acara molodhân, pas dâpa' ka bâktona mahallul qiyam. Vokalis sè akosidah ngoca' mahallul qiyam, nèka jhughâ kabbhi para undangan, para hadirin." Lah, ternyata Sayyid Abbas nèka ngolatè, bâdâ sèttong undangan sè hadir ka acara molodhân nèka, dâri adâ' sampè' marè nèka, ta' toju' sakalè pamanjheng sè. Kasambu Sayyid Abbas, "Jhâ' sapa orèng-orèng? Jhâ' ghi' ta' bâkto mahallul qiyam la jhâ' ka adâ'." Ketika marè mahallul qiyam, jhâgâ kèya, ketika mahallul qiyam marè, bâkto adu'a, pagghun manjheng. Dâri awal sampè' akhir ta' toju' sakalè. Manjheng kènè. Penasaran Sayyid Abbas nèka, sapa orèng rowa? Apa kèng ghilâ, yâ? Jhâ' salaèn toju' manjheng kadhibi'. Ketika acara lastarè, èkentarè sareng Sayyid Abbas, èlèngghi'i. Èlèngghi sareng Sayyid Abbas, ètanya'aghi, "Sampèyan pasèra? Mè' pas ketika acara sholawat molodhân nèka dâri adâ' sampè' lobâr, ta' toju' sakalè, ta' lessè ghi' sampèyan?" Ngoca' orèng ghellâ', "Ya Habib, ya Sayyid Abbas, abdhina nèka, awwalla nèka orèng sè ta' bisa ajhâlân, ta' bisa manjheng. Ta' bisa manjheng. Anapa?" Acarèta leppas orèng nèka. "Ghulâ amèmpè, Sayyid Abbas. Amèmpè, è lem mèmpè nèka rassana ghulâ apolong bân orèng bânnya'. Ketika ghulâ apolong bân orèng bânnya', pas bâdâ sèttong orèng nèka ghânteng, mongona padâ bân bulân, tèra' padâ lebbiyân bân lampu nèka. Ketika orèng nèka sè tèra' mongona nèka dâteng, sakabbhiyânna orèng nèka manjheng kabbhi. Karo ghulâ ta' manjheng nèka." Lah, orèng sè ghânteng dâteng ghellâ' nèka sèra? Ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi jhâgâ kabbhi orèng nèka nyambut rabuna Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, orèng sè seppo nèka ta' manjheng. Toju' pagghun, akartek è lem atèna, "Yâ, ko' ta' parcajâ. Apa bânnè Kanjeng Nabi, palèng sètan jârèya." Lah, kan ta' parcajâ, lah, kan ka molodhân ta' toman noro'. Ta' toman noro'. Karena termasuk orèng Wahabi nèka ta' parcajâ. Apa jhâ' molodhân jhâmna Kanjeng Nabi tadâ', yâ? Mè' pas sèttong mahul molodhân, yâ. Iyâ, makè mobil ghu bâdâ lambâ' ghi, Pak. Mon tadâ' ka, mon jhâmna Kanjeng Nabi nèka kan sè èkalako pas terros jhâmna Kanjeng Nabi kabbhi, jhâ' numpa' mobil, numpa' jhâlân, kan. Ta' èngghi? Bâdâ lambâ' jhâmna Kanjeng Nabi mobil, jhâ' tadâ'. Sombong, ta' èngghi? Ta' parcajâ, termasuk orèng Wahabi nèka ta' parcajâ ka molodhân, ta' parcajâ ka barokah, ta' parcajâ ka napa nyamana hol, peringatan hol. Ka molodhân ta' parcajâ. Lah, ketika orèng è lem mèmpè nèka Kanjeng Nabi rabu pas toju' pagghun orèng nèka, pas èsempa'è sareng Kanjeng Nabi, "He, bâ'na sè ta' parcajâ ka molodhân, ta' parcajâ ka barokana molodhân bân sholawadhân, bâ'na dhâggi' jâgâ ditèdung, ta' kèra bhâkal bisa manjheng saabidhân bâ'na." Dhâbuna Kanjeng Nabi. Ongghuwân, ketika orèng nèka sareng Kanjeng Nabi èdhâbuwi aghâ' nèka, jâgâ sakalè ngadâ' dâri mèmpèna, dâri tèdungnga, pas ta' bisa jâgâ sama sakalè. Ta' bisa jâgâ. Berrâ', lumpuh sapanèka. Kasta pas, "Adhu, ko' kennèng bârâs Kanjeng Nabi." Pas anadhâr, "Engko' kor bisa manjheng polè," can orèng. "Kor bisa manjheng polè kalabân samporna. Bân engko' hadir ka acara molodhân, engko' ta' toju'. Dâri awal sampè' akhèr engko' bhâkal manjheng." Kapan anadhâr aghâ' nèka, pas molaè yakin ka barokana molodhân bân sholawadhân, anadhâr untuk entar ka acara molodhân pas manjhengnga dâri awal sampè' akhèr. Pas alhamdulillah, orèng nèka akhèrra pas bisa manjheng polè. Sèngghâ dhân ghulâ Sayyid Abbas, yâ. Anapa mè' manjheng nèka nadhâr bhâdhân kaulâ. Anadhâr dhân ghulâ. Mon bisa manjheng polè, ghulâ ta' toju' dâri awal sampè' akhèr. Allahumma sholli ala Muhammad. Makana sè arèmèyaghi barokana maulid. Bahkan dhâbuna para alim ulama, jhughân è lem kitab sè padâ, kitab Manhajus Sawi atau kitab Fawaidul Mukhtar èsebbhuttaghi, "La syakka," adâ' mang-mang polè, bahwa ketika pamaosan acara Maulid Nabi nèka Kanjeng Nabi rabu. Napa? Wa min alamatihi, èngghi panèka sebagian dari tandhâna bahwa Kanjeng Nabi nèka rabu, ketika acara molodhân atau shalawatan, atè nèka tennang bân adhem, atè nèka jembhâr bân tennang bân saè. Ghi napa èngghi? Mahandhung ciom ketika shalawatan, jembhâr atè. Lah, jembhâr atè nèka tandhâ jhâ' lakar Kanjeng Nabi nèka rabu aparèng barokah dâ' ka dhân kaulâ sareng sampèyan sè hadir ka shalawatan bân hadir ka acara molodhân. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Maka è malem arè mangkèn kènto, sakabbhiyânna orèng-orèng sè nyombhâng ka acara kènto, atau mungkin sampèyan sè jhughân ikut hadir ka tempat kènto, sè ngèrèm ghânjhârân dâ' ka sakabbhiyânna para bângaseppo, bhuju' è tempat ka'dinto, nèka sangat èkarassa ghânjhârânna bi' ahli kobhur, para hadirin, para hadirat. Majembhâr ka bâgiyân para almarhumin sè bâdâ è alam kobhur. Kaulâ andi' carèta, lambâ' nèka bâdâ orèng binè' kè'-sakè'an. Orèng binè' kè'-sakè'an. Kemudian pas andi' ana' lakè' sèttong. Rèng binè' sè kè'-sakè'an nèka andi' obâng 10 dirham. Langghep ghâllu samangkèn 10 juta nèka. 10 juta. Kemudian sè embu' ghellâ' karna la pon kè'-sakè'an nèka awasiat ka ana' ghellâ', "Cong, dhâggi' mon engko' matè, pèssè 10 juta, 10 dirham rèya, sènga' ghâbây kabhâghusân, yâ." Èngghi, Bu. Akhèrra sè binè' ghellâ' nèka matè. Ketika matè, ana' ghellâ' bingung, "Ghâbây apa sè rèya?" Èsoro ghâbây kabhâghusân. Padâ remma sè nyaman tè. Bingung. Bingung. Kemudian sè ana' ghellâ' nèka ketika bingung nèka, bâkto malem nèka entara ka pasar. Entar lè-mellè, bâng-obângè. Ketika ajhâlân menuju dâ' ka pasar, tengnga jhâlân pas ngatèla' bâdâ acarana, bâdâ acara sholawatan, bâdâ orèng sè nangghâ' acara molodhân. Serru, rammè acara nèka. Penasaran sè na'-kana' nèka. "Dhu, ra, engko' ghi' terro tawa la, sakalè-kalè noro' hadir." Toju' bun budi. Ta' buwâ' lokasi nèka. Toju' nèka pas lebur, na'-kana', pas ta' palèman sampè' acara nèka lobâr. Sampè' acara sholawatan nèka lobâr, ta' palèman. Ketika lastarè acara sholawatan lobâr, entar ka pasar, ternyata nutup tokona palèman polè ka compo'. Dhâddhi, dâpa' ka compo'na palèman, ketika asarèn pas amèmpè, rassana bâdâ è alam mahsyar, è arè kiamat. Bâdâ è arè kiamat, pas kemudian malaèkat nèka manggil. Malaèkat Ridwan sè ajâgâ sowarghâ. "Eh, bâgiyân orèng-orèng sè ghellâ' entar ka acara molodhân, sè entar ka acara sholawatan, ayo maso' kabbhi ka sowarghâ." Maso' kabbhi. Sè na'-kana' ngodâ ghellâ' la noro' bunte' sè nèka, toju' neng di budi. Neng di budi. Jadi, ghi' usaha budi. Maso' kabbhi, maso' noro' bunte', maso', maso'. Dâpa' ka dâlem nèka la pon èsiapaghi kabbhi kennengngan masing-masing bâng-sèbâng nèka. Pas bâdâ kennengngan sè palèng ghânteng dâlem sowarghâ nèka. Palèng lebur, palèng ghânteng. La na'-kana' ngodâ nèka sè toju' di budi pas maso'a ka kennengngan sè palèng ghânteng nèka. Stop, eh, lu, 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 lu. Dâ' bân bâdâ mangadâ'. Ponapa malaèkat? Apa? Arè bânnè odu' emba' rèya. Ghun sè arè andi'na orèng sahibul hajat sè ngojhâng acara sholawatan ghellâ'. Ta' noro' abâ', ta' noro' amodal, ta' noro' makalowar pèssè, pas terros rajâ bânnè. Tuan rumah rèya sè makalowar pèssè bânnya'. Nah, pas jâgâ, na'-kana' ngodâ ghellâ' nèka jâgâ. Pas langsung, "Aduh, mon dâ' engko' bâdâ acara sholawatan bhâi engko'. Engko' roh toju' di budi maso' sowarghâ. Apa polè engko' nangghâ'. Jhâ' roh toju' di budi, la maso' sowarghâ." Akhèrra ombâng 10 juta kassa' èghâbây untuk nangghâ' acara sholawatan. Molodhân, molodhân biyasa. Ghi molodhân ngonjhâng napa acara sederhana, kemudian ngonjhâng tatangghâ, la-bâlâ è kèyaè. Ketika lastarè acara lobâr, palèman kabbhi undangan, paya sè na'-kana' lesso. Asarèn, è dâlem mèmpèna tapangghi bân embu' sè ampon sèdhâ ghellâ'. Sè ampon wafat ghellâ'. Kalabân kabâdâ'ân bersè kalambhina, ghântheng kalambhina. Kemudian ro'om bâuna. Atanya sè na'-kana' ghellâ', "Bu, kajhâ' sampèyan mè' jembhâr kennengnganna. Mè' saè sampèyan nèka kabâdâ'ânna. Mè' ro'om bâuna, mè' bhâghus kalambhina. Amal ibâdâ napa sè èkalako sareng sampèyan, Bu?" Pas ngoca' sè embu' ghellâ', "Cong, engko' èparèngè jembhâr è dâlem kobhur, èparèngè nyaman è dâlem kobhur, èparèngè tèra' è dâlem kobhur, karna barokana bân nangghâ acara sholawatan bân acara molod." Saèngghâ barokana ghellâ' nyettrom dâpa' dâ' ka sèngko', Cong, pas engko' jembhâr è dâlem kobhur. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Maka, sakabbhiyânna ghânjhârân ibâdâ-ibâdâ sè èkalako bi' dhân kaulâ sè èbâca molaè awal, Yasin, tahlil, sholawatan, bân sakabbhiyânna ghânjhârân pangajiyân panèka, insyaallah bhâkal majembhâr bân matèra' dâ' ka sakabbhiyânna para ahli kobhur è tempat ka'dinto. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un." Apa bâ'na nganggep, dhâbuna Allah, bâ'na ècipta'aghi kalabân sia-sia, tadâ' ghunana, tadâ' tojjhuwânna, dhâbuna Allah. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa annakum ilaina la turja'un," sènga', nga'-ènga', embâ'na sakabbhiyânna, dhâbuna Allah, èpaodi' dâ' ka alam dhunnya, sakabbhiyânna bhâkal abâli ka sèngko', sakabbhiyânna bhâkal abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana para bapa', para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Allah nèka nyimpen atau arahasia'aghi bâkto patè dâ' ka sakabbhiyânna manossa panèka. Napa hikmana? Ma'lè manossa nèka siap bilâ saos ketika abâ' nèka bhâkal èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pas patè ghellâ' nèka bi' Allah ètantowaghi, bu cè' saèna nèka. Èngghi napa èngghi? Oh, sè arowa bhâkal matè omor 40 taon. Oh, nyaman. Aku kèya ma'siyat ghellâ'. Engko' sè matè korang 10 taon. Ghellâ' apa tao ghellâ'? Ta' arèng pas saè, nèka. Saè. Artèna ponapa? Artèna dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka èpakon siap malolo bilâ saos abâ' nèka èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Akyasun nas aktsaruhum lil mauti dzikran wa ahsanuhum isti'dadan lahu." Orèng sè palèng cerdas, palèng pènter, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, èngghi panèka orèng sè enga' jhâ' lakar abâ' nèka bhâkal ngadhebbhâ ka Allah, bhâkal matèya. Terros jhughân orèng sè palèng bhâghus persiapna untuk menuju dâ' ka patè. Palèng bhâghus persiapna. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meskipun Allah nèka ta' aparèng onèng jhâ' abâ' nèka bhâkal matè kalabân husnul khatimah, atau su'ul khatimah, matè kalabân bhâghus atau ta' bhâghus, tapè Kanjeng Nabi la ampon aparèng kunci, aparèng cara dâ' ka dhân kaulâ sareng sampèyan, malè abâ' nèka matè kalabân kabâdâ'ân bhâghus, kalabân kabâdâ'ân husnul khatimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena ta' mangghi, ta' mangghi samangkèn abâ' nèka parappa'na entar ka pangajiyân. Parappa'na hadir ka kennengngan kabhâghusân. Tapè ta' mangghi sè abâ' matè kalabân bhâghus bân ta' bhâghus, panèka ta' mangghi. Mangkana kaulâ pernah carèta, bâdâ orèng satarètanan, kaka' bân alè'. Sè kaka' nèka andi' roma, roma tingkat. Sè kaka' nèka neng è bâbâ, sè alè' neng è attas. Bâdâ andhâ', bâdâ tangga sanèka. Di onto' ongghâ ka attas nèka bâdâ andhâ'na. Ada tangganya. Kemudian sè alè' bân kaka' nèka ta' padâ. Sè kaka' nèka sè bâdâ è bâbâ nèka senneng bu'-mabu'ân, senneng ama'siyat. Sè alè' nèka è attas senneng ibâdâ. Dâteng akhèrra sè nyamana Iblis aghudhâ dâ' ka alè' sè bâdâ è attas sè senneng ibâdâ nèka. Èkoto'è, èkertekkaghi lem atèna, "He, sampèyan sè ngodâ'ân, sampèyan ta' tobu ghi' ibâdâ malolo. Torè napa entar ka bâbâ, karo entar ka kakan sè kecce'. Coba rassa'aghi minuman, minum khomer, narkoba, coba kassa'." Saè, saè. Dhâggi' sampèyan mon la marè nyoba, atobhât polè ka Allah sampèyan. Sakejjhi' karo, coba. Masa' pas ibâdâ malolo sampèyan nèka? Pas ta' nakal sakalè, ta' gaul sampèyan. Kemudian sè kaka' sè bâdâ è bâbâ nèka èdâtengngè malaèkat. Èkertekkaghi bi' malaèkat ghellâ', "Eh, ta' tobu ka ma'siyat, yâ. Ta' tobu ka ma'siyat, yâ. Mayu arapa sakalè-kalè bânnè entar ka attas, entar ka alè', roy. Tenda alè', roy, bhâghus, roy. Entar ka alè' bârkalla. Kabâlâ sè atobhât, pas ma'siyat malolo ta' ambu sakalè." Kemudian, pas sè alè' entar ka bâbâ, sè kaka', sè alè' ka bâbâ nèka entar ma'siyat, sè kaka' entar ka attas, entar atobhât. Berka' padâ berka'an. Berka'-berka' tatembung è tangga ghellâ', è andâ' ghellâ', pas ghâgghâr ka bâbâ, pas matè duwâ' orèng nèka. Matè ta' padâ. Sè alè' sè attas ghellâ' ka bâbâ entar niyat ama'siyat, matè kalabân kabâlâ alè' niyat untuk ama'siyat, matè kalabân kabâlâ su'ul khatimah jhughân. Sè kaka' meskipun ahli ma'siyat karena niyat ka attas atobhât, matè dâlem kabâlâ alè' niyat atobhât, ètarèma tobhât sareng Allah, matè kalabân kabâlâ husnul khatimah. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti ta' èpangghi lagi? Ta' èpangghi. Cuma Kanjeng Nabi aparèng saran, resep aparèng cara. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad? "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Matèna manossa, matèna tang ommat tergantung dâri kalakowanna bân arèna ketika odi' è alam dhunnya. Artèna apa? Mon serrèng masemma' ka kennengngan-kennengngan kabhâghusân, ta' kèra bhâkal jhâu, matèna jhughân bhâkal bhâghus. Mon semma' kalabân kajhubâ'ân, ta' kèra bhâkal jhâu, matèna jhughân bhâkal jhubâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dhâbuna para alim ulama, "Idza kunta an ta'rif manzilataka indallah." Mon abâ' terro onènga pangkatta abâ' è ajunanna Allah nèka aghâ' napa? Semma'na bhunten, tèngghina bhunten dârâjhâddhâ, karaddhuna bhunten è ajunanna Allah, undur bima tasytaghil, jhelling kalabân napa abâ' nèka èpasibuk samangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâgiyân nè'-binè'an sibuk dhâddhi pelakor umpamana. Perang viral nèka. Perang viral nèka. Pelakor, perebut laki orang. Dhâddhi, Pak, dhâddhi pelakor, Pak. Kalakowanna ta' bhâghus. Loh, nèka berarti tandhâna orèng ghellâ' nèka parappa'na ta' karaddhuna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun bâgiyân lakè'an mon la koncor nè'-binè'na orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Karena memang nèka ujian, ujian. Sampèyan la tanya ka rèng binè', ka rèng binè' sè ta' andi' lakè. Lebih menarik mana antara laki-laki yang punya istri sama yang nggak punya istri? Pak, enggak. Jadi, menurut orèng binè' nèka, ca'èpon lebih menarik orèng lakè' sè ampon andi' binè'. Lebih dewasa, lebih anu, iyâ la pengalaman polè. Akhirnya lagi. La pengalaman. Maka kaulâ sering ngoca', rèng binè' nèka antara sè randhâ, sè janda, bân sè paraban nèka laèn. Napa? Mè' tao sampèyan? Dhâddhi, mon paraban nèka osa abâlâi, mon nyapa mon janda ta' osa abâlâi. Ta' osa abâlâi. Kadhung sè lakè' sè abâlâi. Lagi napa iki? Lerres, Pak? Lerres iki? Mè' onèng sampèyan? Pengalaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, sakabbhiyânna panèka abâli ka kalakowanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sabbhân arèna. Mon nabi abâ' nèka istiqomah, mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, abâ' nyo'on ka Allah husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Qasama dhahri, ènca' sètan, engko' tang tengngarè potong. Potong. Karena napa? Arepna iblis bân sètan untuk ngajhâk abâ' dâ' ka naraka nèka adâ' ghunana, Pak. Gagal. 80% nèka ampon gagal. La kènè' atè, la mundur. Ketika abâ' serrèng nyo'on dâ' ka Allah untuk èpamatè kalabân kabâdâ'ân husnul khotimah. Maka para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, parlo dhân kaulâ sareng sampèyan nèka bâdâ masjid, semma' sareng sampèyan, kèntarè masjiddhâ. Pamakmur kalabân ibadah. Usaha'aghi bhâjâng lèma bâkto kalabân berjamaah. Bâdâ pangajiân, kèntarè. Meskipun kalabân kabâdâ'ân paya, lesso, ngantok. Karena sè aghâ' nèka, Pak, kennengngan sè aghâ' nèka, pangajiân nèka sè bisa nahan dâ' ka sakabbhiyânna bhâlâi bâlâ musibah bân bencana. Tor kennengngan sè aghâ' nèka sè pèra' èjhelling di attas langngè' sareng para malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kennengngan sè aghâ' nèka sè paghi' arè kiamat, paghi' è dâlem kobhur bisa patèra' dâ' ka kobhurra dhân kaulâ sareng sampèyan. Dhâbuna para alim ulama, umpamana ghânjhârânna, dhâbu sèttong sahabat, umpamana ghânjhârânna pangajiân nèka èpakatèla' bi' Allah dâ' ka sakabbhiyânna manossa, maka orèng-orèng bhâkal loppa dâ' ka sakabbhiyânna kasèbughân dhunnya. Sè alako bhâkal èdina'aghi lakona. Sè sibuk kalabân bisnis èdina'aghi bisnissa. Mon ètampa'aghi bi' Allah ghânjhârânna orèng sè entar ka pangajiân. Bahkan dhâbuna Habib Umar bin Hafid, umpamana orèng sè ampon matè nèka, sè ampon bâdâ è kobhur nèka, bi' Allah èpaodhi' polè, maka ketika bâdâ pangajiân bhâkal jhudhâ ngadâ'ân, bhâkal arangka' untuk entar ka pangajiân. Anapa? Karena orèng sè bâdâ è dâlem kobhur la ampon onèng aghâ' napa rajâna ghânjhârânna orèng sè entar ka pangajiân. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng cobhân berrâ' nèka. Cobhân berrâ' mella' meddheng sanèka. Sampè' nèka baterai la ampon 20%, Pak. Paling bit-abit nèka ghuru nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, karena kènto Kè Malik Sanusi la ampon rabu, maka sakènto saos pamator bân sombhângan dâri bhâdhân kaulâ, malar moghâ sè sakonè' panèka dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah fid dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Tor malar moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sareng Allah èpawafat kalabân husnul khatimah. Èparèngè pèra' kobhurna, èjhâuwaghi dâri sèksa kobhur, èjhâuwaghi dâri sèksa arè kiamat, èjhâuwaghi dâri sèksa apoy naraka. Sadhâjâna dhâddhi orèng-orèng sè maso' sowarghâ kalabân tanpa hisab. Amin. Allahumma. Para hadirin, para hadirat sè abdhina amolja'aghi, saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, korang bân lebbina nyo'on pangapora sè bânnya'. Hadanallahu wa iyyakum, ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.